Nooremeistrivõistlusele pääsevad vaid oma ala parimad. Erinevates võistlusülesannetes saavad nad näidata oma vilumust. Peale jääb see, kes sooritab ülesanded kõige täpsemalt. Just tema saabki nooreks meistriks. Täna on õhus tunda elektrit ja seda veelgi rohkem kui meie eelmiste nädalate kutsemeistrivõistlusel. Nimelt selgub just täna õhtul elektrike noormeister. Elektrike kutsemeistrivõistlus toimub seekord Mulgimaal. Viljandi küle all paikneb Vanavõidu küla, kus asubki Viljandi kutseõppekeskus ehk lühidalt VIK. Kohalikud noored on siin õppinud rohkem kui 100 aastat. Kõik algas 1920. aastal, kui Vanavõidu mõisasse otsustati rajada põllutöökool. Põllutööd siin enam õppida ei saa, küll aga saab püstitada puithooneid ja restaureerida mööblit. Populaarsed on ka erialad, kus noored õpivad ehitus- ja elektritöid. Elektritöödes on huvitavad, et kogu aeg on pinge peal, et elektrik ikkagi eksib ühe korra. Elektrivaldkond on täna väga populaarne eriala. Me räägime ökonoomsustest, asjadest, energeetikast üleüldse. See on nii lai valdkond, tõsiselt palju saab igal pool karjääri teha ning kui me ümberringi vaatame, siis igal pool meid ümbritseb elektri. Minu arust elektriku töö pakub alati pinget ja tähelepanu vajab. Sa pead mõtlema ja see minu jaoks on huvitav. Tänane võistlus on eriti pingeline, sest minu kõrval on 15 andekat noort elektrikut, kes tulevad lausa 8 erinevast koolist ja neil on üks eesmärk – võita nooremeistri tiitel. Mina võidan nooremeistri tiitli. No tiitel tähendaks kindlasti väga palju, et pääseksin siis kutseeksamitest. Nooreks meistriks saab noor, kellel on piisavalt oskusi, teadmisi, kellel on töötahete, kes on aktiivne ning teab, mida teeb. Neid ootab ees täna 3 vooru. Esimeseks on eelvoor, millest saab edasi 6 parimat. Finaalvoorus selgitame välja 3 parimat, kes pääsevad edasi superfinaali. Ja siis saame teada, kes võidab nooremeistri tiiti. Ma arvan, et konkurents on ikka suht tihe. Vabariigi parimad elektrihakatised on kohale jõudnud ja tuleb huvitav. Elektrikud, kas te olete valmis? Jaa! No suurepärane. Võistlus algab nüüd. Eelvooru ülesandes peavad võistlejad paigaldama elektrikilbi ja 2 vekselülititega töötavad laevalgustit. See tähendab seda, et sa pead 2 lülitist saama mõlemad lampi koos lülitada. Ühes sisse, teisest välja, teisest sisse, ühest välja. No. Ja siis pidime pistiku pesa panema. Kilp seina, kilbi komponentid, kõik vajalikud ühendused ja mingi kõik. Ehk siis tavapärane selline koridorivalgustuse lahendus, mis on üks lihtsamaid. Ja taolisi töid on nad kindlasti oma õppetöös korduvalt ka teinud. Nagu see on nii kergena. Mõtlema ei pea seal väga tegelikult. Aga jah, närv, ma arvan, on see põhiline asja. Ma osalesin ka eelmisel aastal nooremeistrivõistlusel. Sain 2. koha, siis ma olin veel esimesel kursusel. See aasta ma loodan, et mul on selle aastaga ikka teadmisi juurde tulnud ja saan parema koha. Kuid Sten pole täna ainus võistleja, kellel on nooremeistrivõistlusel osalemise kogemus. Minu kõrval boksis võistleb eelmise aasta nooremeistrivõistluse võitja, keda ma siis see aasta üritan seljatada. Tulema sellest teen siis sama tööd võimalikult korralikult ja täpselt. Если я выиграю так же, как и в прошлом году, для меня это будет значить то, что я превзошел свои ожидания, и у меня хорошие были учителя. В прошлом году Стэн очень сильно дышал мне в спину, то есть он, я только сделал, он уже не отстает от меня. Kui ma võrdlen ennast täna ja aastaga tagasi, siis ma arvan, et mu töökiirus on muutunud palju kiiremaks. Võib-olla ettemõtlemisoskust on tulnud rohkem ja seda vormistusoskust on ka, et asjad tuleks ikkagi võimalikult ilusti. Stan довольно сильный соперник, но я думаю, я призовые места займу точно. Kahe rivaali vastased pole papist poisid. Конкуренты довольно сильные и бывает даже нервничаю, то что очень сильно в спину дышат. Peale Stenni ja Vladislavi püüab nooremeistri tiitlit veel 13 noormeest. Markus ja Erko Tallinna ehituskoolist, Anatoli, Aleksander ja Andrei Tallinna Kopli ametikoolist, Urmas Tallinna polütehnikumist,
Vjatšeslav Ida-Virumaa kutsehariduskeskusest, Joosep Viljandi kutseõppekeskusest, Markus Andero ja Martin Pärnumaa kutsehariduskeskusest ning Martin ja Kevin Tartu rakenduslikust kolledžist. Konkurents on tugev selles mõttes, et nad on ka päris kiired ja targad. Et see tuleb äge võistlus. Minu kõrval on 3 aasta tagune võitja täpselt sellel samal elektrikualal. Sasa, tervist! Kuidas sul läheb? Hästi läheb. Mis sa siin täna teed? Tulin vaatama, kuidas poisid võistlevad ja tulin oma kooli vanu aegu meelde tuletama. Et sa igatsed nii palju seda, et sa pidid seda oma silmaga nägema? No, absoluutselt. Mina olen Sasa Võsa. Aastal 2019 võitsin nooremeistri võistluse. Kui sina nüüd mõtled oma aegade peale, kui sa siin võistlesid, kui närvis sa ise olid näiteks selle samusele eelvaru? No kuna meil olid kaamerad ümber, siis ikka närv on vähe teissugune, aga kindlasti on mugavam siinpool olla kui seal. Pärast nooremeistri tiitli saamist sain kõvasti juurde enesekindlust ja oli motivatsiooni oma karjääriga edasi minna ja ainult õppida ja edasi pürgida. Täna ma olen ettevõtja. Alustasin sellega 1,5 aastat tagasi. Tänaseks oleme teinud igasugu erinevaid projekte, mis lähevad välismaale. Tulime just ette tagasi Prantsusmaalt. Tööd on valdkonnas palju. Täna on muidugi sellised keerulised ajad, et elu on nagu Ameerika mägedel, aga ma arvan, et kui oskusi on, siis sul on alati tööd. Elektritöö soovib kindlasti sellisele hakkajale inimesele. Sellel võib-olla on pisut rohkem kannatust, samuti enesekindlust ja töötahet. Tänases seisus tööandjana julgen väita, et elektrikutest on pisut puudu, kui et üle oleks. Kindlasti väga teravaid pliiatsid on väga nõutud ja tahetud igas erinevates firmades, et me vajame väga meistreid juurde. Räägi, mis poisid tegelikult täna teevad? Kahe lülitiga pannakse 2 lampi korraga põlema, saad emmast kummast poolt lülitiga ja siis pistiku pesa ka alla. Kui raske see ülesanne võib olla? No see on selline argieluline ülesanne. Ma arvan, et see peaks olema elektrikule väga lihtne ja loogiline. Üks nendest meestest on vastu sinu jälgedes. Tema saabki selle nooremeistri tiitli endale, aga meil on veel ees natuke seda eelvooru ja siis juba varsti saame teada, kes 6 parimat saavad edasi finaalvooru. Mulle põhjustas peavalu kõige rohkem spellide panek. Need on need valged kaabli kinnitajad. Tüüt on neid panna tegelikult ja siis kui higi ka voolab, siis paned neid täpselt sirgelt selle. Kõige rohkem võttis aega ühenduste tegema. То задание, которое я сейчас делал, оно было довольно простое, но из-за того, что у меня проблемы с сознанием эстонского языка, у меня пошло время на перевод. То есть я первые минут 20 практически ничего не сделал, то есть я занимался только переводом. А так задание довольно простое было. Ma olin juba alla andnud, et ma nägin, et mul ei olnud sellist kvaliteeti nagu mootus nendas ja ma juba mõtlesin, et vahet ei ole, et saab juba kodupoole ära sõita. Ma olin tehnilise poole pealt kindel, et mul õhnestub see, aga lihtsalt ma mõtlesin, et kas ma saan ajaga hakkama ja kuidas mul läheb, aga ma ei olnud kindel, kas ma pääsen edasi, et ei jõudnud nagu kõike nii, nagu oleks tahtnud. Ma arvan, et teised oleks võinud asja lihtsamalt lahendada. Kaabli vedamine näiteks, dooside paigaldamine, et kui asjad teha nagu võimalikult üksteisega risti, siis on kaablit läheb võimalikult vähe ja endal on tööd ka nagu vähem. Võistlejad hindab elektrivaldkonna tippspetsialistidest kokku pandud kohtunike kogu. Siis kui kohtunikud mu tööd hakkasid üle vaatama, ma üldse ei kartnud. Ma teadsin, et mul on õigesti tehtud ja see töötab esimesest korrast. Teostatud lahendus peab toimima nii nagu tööülesanne ette näeb. Ja teisest küljest see lahendus peab olema võimalikult optimaalne, et ei kulutataks asjata materjale, et seadmed oleksid optimaalsetel paigalduskõrgustel. Ja no, tegelikult siis hinnatakse väga paljusid erinevaid aspekte. Ilmselt oli aega veidi napi võitu,
et siin ainult üksikud said tegelikult kogu tööülesand valmis. Jah, vähem kui pooled. Paistab muidugi välja selgelt see, et need, kes igapäevaselt kooli kõrvalt töötavad, et nende tulemused on oluliselt paremad. Kogu sellest inimese käelisest tegevusest ja kõigest on näha, et kas nad oskavad reaalselt teha või mitte. Kaks võistlejat osalisid juba eelmisel aastal. Nende tulemused olid tõepoolest üsna selgelt paremad teistest. Ma loodan, et ma saan järgmise vooru edasi. Paraku peab ütlema, et koolid eristusid ka siiski suhteliselt selgelt, et need võiksid olla ütlasemad. Hindamis kriteeriumi oli mitmeid ja ega meil need arvamused nagu langesid kaunis ühte, nii et ega seal väga suuri lahkarvamusi erinevate punktide vahel ei olnud, nii et ilmselt me saime küllalt objektiivse tulemuse. Eelvooru ülesanded on tehtud, kohtunikud on tööd üle vaadanud ja kohe-kohe saame teada, kes on need kuus parimat, kes pääsevad edasi finaalvooru. Sükkene 50-50 tunne oli ikka sees. No, ja думаю, считаю, что я пройду следующий этап. Ma ütlen täiesti juhuslikus järjekorras need nimed, kes pääsevad edasi. Не совсем уверен, что пройду дальше, но по крайней мере надеюсь на это. Хотелось бы. Esimene edasi pääseja on Vladislav. Но когда Андрей сказал моё имя, то что я прошёл следующий тур, я был очень рад этому. Teine võistleja, kes pääseb edasi on Andero. Mu nimi öeldi, siis mul niukene kõik nagu vajus alla, oli kohe parem olla. Kolmas nimi on Sten. Kuna ma sain esimesena valmis ja mul kõik toimis, siis ma olin ikkagi suhteliselt kindel, ma saan edasi. Neljas edasipääseja on Vjatšeslav. Для меня то, что я прошел дальше, это успех. Viies nimi, kes pääseb edasi, on Erko. Olen kuue paremas seas ja täitsa okeid tunded on. Võib ainult edasi kütta. Viis finalisti on selged, kümne saatus on veel lahtine. Kui ma saan järgmisesse vooru, siis ma oleks päris õnnelik. Ja kui ma ei saa, siis no, mis teha, elu läheb edasi. Vähemalt on kogemus, et ma olen siin käinud ja seda kõike kogenud siin. Kuues õnnelik, kes pääseb finaalvooru, on Kevin. Top 6 jõud on väga hea. Ma olen nagu enda tööga rahul. Palju õnne teile, kes te saite edasi ja muidugi teistele, kes siis osa võtsid. Olite väga tublid, aitäh teile. Ja meie finalist ootab nüüd ees finaalvoor, kus me juba varsti-varsti saame teada, kes võidab nooremeistri tiitlit. Enne pausi oli neid 15, pärast pingelisse ülesannet on järgi jäänud vaid 6. Minu kõrval boksis võistleb eelmise aasta noormeistri võistluse võitja. В прошлом году Стэн очень сильно дышал мне в спину, то есть он, я только сделал, он уже не отстает от меня. Mina võidan nooremeistri tiitli. Kohe-kohe algab finaalvoor, millest me selgitame välja kolm parimat, kes pääsevad edasi superfinaali. Aga enne, kui me alustame finaalvooruga, on mul kaasas ka üllatuskülaline. Viljandi kohalik lauluväes Stefan. Tšau, Andrei. Tšau, Stefan. Kuidas sulle? Kuule hästi. Viljandis on mul alati hea meel olla. Kui tihti sina oled elektritöödega kokku puutunud? No, pigem väga ei ole. Nii et tuleb huvitav. Vaatame, kas sa paned meid siin proovima ka neid. No, võib, näid sa võib ette tulla. Aga mis nõu sa võib-olla annaksid neile enne seda finaalvooru? Mina? No, tegemist on ju võistlusega, on ju. Ega ja mina olen ju kogenud siin Eesti Laulul käia ja Eurovisioonil käisin ka. Ja mis ma oskan öelda võistluskohta on see, et kindlasti tuleb seda hetke nautida. Ja pidage meeles, et tegu on ikkagi võistlusega, et keskenduge ja proovige säilitada rahuliku meelt. Aga tundub, et mehed on valmis, nii et finaalvoor algab nüüd. Ma usun, et see saab olema väga pingeline võistlus.
Finaalvooru ülesandes tuleb võistlejatel paigaldada töökoha valgusti. See peaks olema siis optimaalses asukohas, nii et see valgustaks tööpinda võimalikult hästi. Ja samas see valgustaja on nii-öelda kohalolu anduriga varustatud, et ühest küljest saaks põleda sel ajal, kui keegi viibib seal tööpiirkonnas. Ja lülitiga peab olema siis seda valgustit võimalik põlema jätta, sõltumata sellest, kas seal keegi parasjagu viibib või mitte. See on juba paras pähkel kõigil. Et... Ülesande ei tundu väga keeruline. Ma arvan, et see on päris hästi hakkama. Ma tegin väikse vea ja panin kilbi natukene liiga paremale, et mul võib-olla läheb natuke kitsaks, aga ma arvan, et saab hakkama. Я думаю, я справлюсь. Только это нужно сделать красиво, чтобы пройти дальше. Ma teistest konkurentidest kindlasti ees ei ole, aga see ülesanne ei ole just kõige raskem. Ma arvan, et ma saan sellega hakkama. Ma olen endas kindel. Stefan, ma ütlen ausalt, kui mina neid asju praegu seal meie selja taga vaatan, siis mulle tekib selline natuke, kuidas ma ütlen, ma hakkan kartma. Kuidas sinu sellega lood on? Mul juhtus hiljuti üks selline hirmus asi, et tahtsime panna peegliseina, et hakkasime kuurima seina auku. Õnneks! juba on lappe see lugune. Ja mis juhtus? No, õnneks ei läinud nagu elektri sinna, aga läks külma vee toru sisse. Mm-hmm. Ja siis seal pritsis kõik, seda vetplaadid läksid kõik pekki ja kõik läks. Ei vaatanud, mis seina taga toimus. Mm-hmm. See on nüüd, see on mõistlik. Nüüd ma sain teada, et on selline asja nagu majaplaan. Aha. On täiesti. Juhkuleed ja värgid. Kas sa oled üldse nagu elektrike tavapäraste ülesannedega kuidagi kokku puutunud? Meil oli vaja ühes jahimajas panna see elektrikilp. Mm-hmm. Ja siis ma nagu üritasin seda ise teha, aga nagu... Üritasid ise teha? No jah, et aru saada, kui raske see ikka võib olla. Kas sa kutsusid? Minu näiteks väga palju vaata elektrikest nagu sõpra. Et ma saaksin neid appi kutsuda. Ma ei tea, kus sellised tutorialid. Ja mul on saanud tehnikud hästi palju. Sul saanud tehnikud? Sa oleks võinud oma kontaktaate. No selgelt, aga kas sa vaatasid siis kuidagi YouTubeist või küsid abi kellegilt või lihtsalt? Ma vaatasin YouTubeist. Seal oli muidugi... India aktsendiga mees. Aha. Ja siis ma üritasin midagi aru saada sealt. Ja kuidas tuli välja? Täitsa nagu tuli, jah, aga nagu see ei olnud kerge. Aga Stefan, meestel on veel natukene minna. Varsti saame teada, kes neist pääseb edasi superfinaali. See ülesanne ei olnud üldse keeruline, lihtsalt kiirus oli siin oluline. Mulle meeldib teha niuke, no kiiremini ikka, aga mitte nii kiiresti, et ma peaks kellegiga võistlema. Et nagu siuke, mul on enda tempo, see ei ole aeglane tempo, see ei ole ka kõige kiirustav tempo, vaid lihtsalt see ongi siuke vahepealne, ta ei ole aeglane, ta ei ole ka täiesti kiire. Kõige rohkem ma pussisin kaablite ühendamisega liikumisandurisse, sest see oli algselt natuke arusaamatu minu jaoks, aga sain hakkama, lugesin lõplikult skeemi. Algselt mõtlesin, et mis ma ikka seda skeemi loen, et enam peaks ikka teadma. Kõige rohkem ma nägin vaeva selle liikumisanduriga, kuna need klemmid seal taga need on peidetud kuhugi plastiku vahel ja sa pead need sinna täpselt asetama. Seal mul läks kõige rohkem aega. Ma olen sarnast asja teinud elus äkki kaks korda varem. Üks oli eelmine aasta noormeestril. No, seal oli natuke raskem, aga ma arvan, et pigem on küsimus planeerimises. Kui sa suudad asja enne ilusti valmis planeerida, siis ehitamisel ei teki mingeid küsimusi. Näitsid meile kindlad kätte, aga siin on mingid ööriistad. Mis me siis tegema? Proovime panna ühe pistiku pesaseina ja proovime vooluga ära ka ühendada. Et siuke lihtne, väga lihtne. Lihtne majapidamistöö, et äkki läheb tulevikus ka. Sa ei pea YouTube'is tutorialit vaatama. Ei pea, jah. Prooviks siis esimesena tõmmata kaabli ühest boksist teise, ehk siis turvalüliti ja boksi vahele. Ma olen see õpilane, kes rutab ette, teeb mitte vajalik asja ja pärast teeb topelt. Alati on juhis antud mulle, aga ma teen nagu, et ma leiutan. Et ma enda arust olen nii tark, et ma tean. Nii, väga hea. Siin on juba see, ma tunnen, et... Juba pole päris minu pikkuse jaoks. Käed on juba niimoodi üle. Ma juba väsin. Nii. Ja nüüd proovige sa sinna teise kappi kinni panna. Et... Nii. 90 kraadi, jah? Mingi niimoodi, siis lõikame siit. On paigas või? Proovime teistpidi klambri panna äkki. On vähe korrektsem. Vähe loogilisem. Iga teist õpitakse.
Vaata, Stefan, et sa lühikeseks selle ikka. Et mingi sentimeeter ikka sisse kulatub. Ma täitsa naudin. Poistel on see, et kui midagi saab nokitseda, siis see on kohe huvitav. Ilu on vaata silmades. Jah, see nagu... selle eest saame juba miinuspunkti, aga tead, me oleme algajad. Ma proovime nüüd selle põhja siis nii-öelda seinakülge kinni kruvida. Et... Nüüd sul käib palet pidirel. Ja sa kontrollisid läbi, et siin seina taga ei ole mingid torusid ja mingid süksid asja. Jah, tegid rõnd. Ma lihtsalt igaks üks ütlen, et nagu näha, siis me teeme seda esimest korda. Me oleme nagu nii äpud ja sa oled nagu väga intelligentselt viisakas ja rahulik meiega. Aga ilus, jah? Proovime äkki sisu paika panna. Ruul läheb siia. Ei ole see nii kerge, nagu esmapilgul tundub ikkagi. Siin auk, jah. Et kui sa otsustad pistiku panna, et arvestama arvan mingi tunniga eriti, kui sa ei oska, siis kahe tunniga. Vajuta. No näe. Oh, niimoodi! Just. No, kui ta on kinni. Täitsa nagu päris asi juba. Jah. No, proovime nüüd äkki arukarbiga kokku panna, et... Saad tõmata. Vähe jõuduga. Ma ei tea. Ei tule või? Äkki ma ei suru piisavalt tugevasti. Maru kaua läheb, Stefan. Klient ei juba kinni maksa seda. Sa ütled pärast kliendile, et sorry, et tund oli selline ja ei saanud sellega hakkama. Ma tõmban sul ära selle. Aha. Okei. Okay. Sellepärast meil ongi sellist inimesed nagu Sass. Ja on olemas sellist inimesed nagu Stefan, kes laulavad. Me hakkame juba vaikselt asjadest aru saama, et kuidas päriselt asjad toimivad. Tulete meelde, et sul on ikkagi tunnipalk, et mida kauem sa tööd teed. Seda rohkem saad küsida. See on mugav. Ma korra vaatan, ma... Vaata. Tead, mis on? Ma mõtlesin praegu Sassi peale, et mis efekt see oli. Et ta alguses viisakalt kannatas nagu iga kultuurne see asjatundja. Siis kui ma isa juures ka kogu aeg midagi kokkan, šašlõki teen, et... Ta näitab sulle... Ei, ta seisab kõrval ja siis... Ma ütlen, ma jälgin. Ta ikka tuleb keerab. Ja siis sa toimetad siin natuke. Sa ei saa nagu, kui sa tead asjatundja oled, sa tahad ikkagi oma käed ka panna. Sul tuleb isa ja mingi, kuule poiss, mine kõrval. Mis numbrit ta näitab meil? 227. Aga? Võid oma telefoni laadima hakata. Nüüd on tõe hetk. Stefan, anna oma telefon. Ma enda oma jääkki riski migaks juhus. Ja nüüd ilusti Viki pilt on ees ja vaatame, kas telefon läheb siis laadima. Ma olen päriselt uhke selle üle. Suur aitäh, Saša. Me oleme nüüd peaaegu kvalifitseeritud elektrikud. Töö on tehtud, aga raha ei saanud. Samal ajal on võistlejad finaalvooru ülesannet lõpetamas. Siis, kui teised hakkasid lõpetama ja ma nägin, et juba seal joonistasid siis skeeme, siis mul endal siis on alati siuke tunne, et tekib siuke pinge, et tahaks ka jõuda. Siis hakkad ise siuke lolli vigu tegema ja hakkad kiirustama. Tahaks ka ju tegelikult kiiremini jõuda, kui tegelikult sa nagu võimeline oled. Mul oli lüliti jama, mul ei läinud juhe lülitis sisse, ei läinud lüliti ka ilusti kinni. Sellega jamasin seal päris pikalt. Lõpuks, kui ma selle kinni sain, siis vaatasin juba, et teistel oli tehtud seal. Ja siis ma läksin selline aru karbi kallale, et saada tehtud ja siis oli skeem ka vaja teha. Задача на самом деле была не очень сложная, времени было много. Esimestena saavad finaalülesande tehtud vanad vastased Sten ja Vladislav. Tema sai pool minutit enne kui mina, võib-olla maksimaalselt. В прошлом году, как точно так же, как и в этом, он закончил чуть-чуть позже, чем я там на пару минут. Ну, Владислав, конечно, лучше. У него, во-первых, и опыта больше, и сам он постарше будет на 3 года. И я думаю, он в этом году тоже победит. Ma arvan, et minu töö on võrreldes Vladislaviga ilusamine ja võib-olla ka paremini lahendatud. Finaalis oli määrav ühest küljest töö valmimise kiirus kindlasti. Aga samas ka see, et kas see lahendus toimis. Ma vist lõpetasin kolmandana, aga see oli nii tasavägine seal, et ma olen päris rahul. Finaali tulemused on palju võrdsemad, kui olid need eelvoorude omadeks. Mis te arvate? Eelvoorus said edasi õiged inimesed.
Ma olin seal üpris viimaste seas, kes lõpetasid, et mul kilbi katte ei läinud kahjuks korralikult peale. Sinna ma kaotasin oma aega natuke, aga pole hullu. Tehniliselt said peaaegu kõik omal need tööülesanded täidetud ja toimima. Ühel siin tekis väikseid tehnilisi viperusi. Tunne on niisugune päris halb, mitte päris kehv, kuna ei saanud nii hakkama ülesandega, kui oli vaja. Lamp ei läinud nii põlema, nagu oleks vaja läbi sensori. Ma ei teagi, ei kujuta ettega, mis nii juhtus, aga jah. Lihtsalt oligi minu täielik pahandus ja sai, ma arvan, saatuslikuks. Eks seda ütlevad juba kohtunikud, kui hästi neil läks. Paremusjärjestus hakkab üha selgemaks saama. Kolmas ja otsustav voor tuleb ikka päris huvitav ja väga sportlik, ütleks. Ma arvan, et ma saan edasi, sest mul on loogiline lähenemine ja kiire mõtlemine. No loota võib, aga meil on väga tihe konkurents täna siin noormeistril, et eks me näeme, mis toimuma hakkab. Finaalvoor on tehtud, kohtunikud on tööd üle vaadanud. Ja tulemused on käes. Kohe-kohe saame teada, kes kolm parimat pääsevad superfinaali. Noore meistritiitel on mulle väga oluline. Ma millegi pärast arvan, et ma ei võida, aga muidugi ei tahaks võita. Ma ütlen täiesti juhuslikus järjekorras, kes pääseb superfinaali. Я надеюсь, что пройду дальше. Ну, надежда умирает последней. Finaal ülesanne läks nii, nagu läks. Loodame parimat. Ja esimene superfinalist on Kevin. Samuti pääseb superfinaali Vladislav. Ainult üks koht on jäänud superfinaali. No mu edasi pääsemine oleks ikka väga ime, ma arvan, et aga no kõike võib juhtuda. Ja see õnnelik, kes pääseb edasi, on Sten. Palju-palju õnne teile ja teistele ka, kes osa võtsid, et olite väga tublid, aitäh teile. Selle üle on juba hea meel, et ma kuue parima hulka jõudsin, et minul ei ole sees, mis kurvastad enam midagi. Peamine asi on osa võtta ja see ongi kõige tähtsam. Aga teid ootab ees superfinaal, mis algab hetke pärast. Täna algab meie sotsiaalmeedia kanalites loosimäng, kus võib võita Boschi elektrilise kruvikeera ja veel palju põnevat, mille on välja pannud saate toetaja ABB. Jälgi noort meistrit Instagramis, TikTokis ja Facebookis ning auhind võib kuuluda varsti juba sulle. Elektrike kutsemeistri võistlust alustas 15 noormest. Vabariigi parimad elektrihakatised on kohale jõudnud ja tuleb huvitav. Finaalvoorust pääses edasi superfinaali kolm parimat. Ennustama ma ei hakka, eks platsi peal vaatama, kas noore meistri tiitel tuleb mulle või kellelegi teisele. Ja nüüd hakkab superfinaal, kus me selgitame välja elektrike noore meistri. Noore meistri tiitel on samas lähedal kuigi kaugel. Aga enne, kui me superfinaaliga edasi liigume, tutume natuke lähemalt meie superfinalistidega. Меня зовут Владислав, мне 20 лет. Учусь я в Идавирома Куцехаридовский искус. В детстве я уже, глубоко в детстве, начал интересоваться электрикой. Уже лет с 8, наверное, и меня это очень сильно интересовало. К 13 годам я уже начал подрабатывать электриком. Ну, помимо электрика я занимаюсь машинами, как тюнинг, так и просто ремонты, автоэлектрика, автодиагностика и тому подобное все. Ma olen Sten, 18-aastane ja õpin Viljandi kutsõppekeskuses. Ma õpin sisetööd elektrikuks ja ma sattusin siia õppima tegelikult tänu emale, sest ma algust tahtsin õppida ehitajaks, aga siis ema ütles, et vali mingi vähe põnevam eriala ja siis ma hakkasin vaatama elektriku eriala poole. Ma tegelen fotograafiaga, vibulaskmisega ja olen ka Lavassaare raudteemuuseumis vabatahtlik. Mulle meeldib pilistada raudteed, ronge, vedureid ja nii edasi. Raute sellepärast, et kui ma olin väike, siis ma käisin vanaisaga raute ääres alati ronge vaatamas. Minu nimi on Kevin. Vanemad panid mulle nimeks Kevin üksinda kodus järgi. Ma olen 18-aastane ja ma tulen Tartu rakenduslikust kolledžist. Mul vanemad rääkisid, et ma olin 3 aastaselt võtnud kruvika kätte ja hakkanud raadiot lahti kruvima. Et mul pidi uudisimu olema seal.
Isa on mul elektrikis, ma olen teda kogu aeg jälginud ja näinud väiksest peale seda. Ja pilt on mul, kus ma olen 7-aastaselt juba aitan teha. Vabal ajal, kui ma elektritöödega ei tegele, siis mulle meeldib kalastamine. Ma olen kalalaagris käinud 4 aastat. Kõige suurem kala, mis ma olen püüdnud, on latikas ja see oli kuskil 3 kilo. Superfinalistid, kas te olete valmis? Jaa! No suurepärane. Superfinaal algab nüüd. Loomulikult seal läheb päris põnevaks. Superfinaalis peavad võistlejad tegema tõstemehanismi. Nad peavad koostama mootori juhtskeemi, paigaldama seinale kõik vajalikud nupud, et mootor hakkaks tööle ning lift hakkaks liikuma üles ja alla. Aega ülesande lahendamiseks on 3 tundi. Kõige tähtsam seal on loomulikult, et see tehniline lahendus toimiks, nii nagu ülesanne ette näeb. Kuna võistlejad on suhteliselt tasavägised, siis ma arvan, et üks olulisemaid aspekte saab olema valmimise kiirus. Superfinaalis saab kõige raskem olema etteantud ajaga töö ära tegemine. See on loomulikult päris keeruline, kuna meil ühtegi skeemi meile ei antud. Kõik pidi enda peast mõtlema. Kui see ülesanne on võistlejal hästi läbimõeldud ja skeem on nii-öelda mõttes endale ette joonistatud, siis see ülesanne tegelikult ei ole väga keeruline. No aja peale elektritöö on huvitav, see pakub nagu pinge. Aga mulle see sobib selles mõttes, et ma teen ikkagi omas tempos, vahet ei ole. Ma ei saa kiiremini teha, ma ei saa aeglasemalt teha. Ma teen nii, nagu ma teen. Nii, Sasso, me oleme superfinaalis. Nüüd, kui ma siia pea pööran, siis on maru palju asju juurde tekinud, et kui raske see ülesanne praegu tundub? Piisavalt raske, kus välja selgitada siis noor meister, et see on juba jõukohane ülesanne. Saaksid väga lihtsalt hakkama? 3 aastat tagasi oli närvipinge vähe teine, et täna oleks juba vähem mõnusam. Paned silmad kinni ja teed ära rahulikult. Kas just silmad kinni, aga oleks vähem mõistis parem küll. No loodetavasti meeste läheb sama libedalt nagu Sašal siis 3 aastat tagasi ja varsti saame teada, kes saab noore meistri tiitli endale. Superfinaali ülesandes oli minu jaoks kõige raskem ajaline faktor, et jõuda aja sees ülesanne valmis, sest tööd oli palju ja aeg oli vähe. Selle ülesanne kõige raskem osa oli minu arust skeemi puudus. See tähendas seda, et sa pidid ise selle välja mõtlema. Proovi ise. В этом задании ничего такого сверхсложного не было. Единственное, что по времени немного заняло, это схема управления. Kõige rohkem ma kaotsin aega lõpulülitistest kilbini kaabeldamisega, kuna see stend oli natuke kaugemal ja ma pidin neid spelle sinna päris hästi kinni lööma, päris palju oli neid. Esimesena lõpetab superfinaali ülesande tiitlikaitsja Vladislav. Paistab, et paigaldustööd on tehtud, kõik komponeid on olemas. Palun, lülita sisse. Ja nüüd saabub tõetund. Võistlejatel tuleb käivitada tõstemehanism ning see peab liikuma veatult alla ja üles. Võistluse ajal ta seda katsetada ei saanud. Nii, raskus tõuseb. Ja alla nuppu vajutatud hakkas liikuma üles. Lõpplülitite toimimises on... Kuna lõpplülitite toimimine on vales järjekorras, siis... Siit läks üks maha, et üks funksioon ei tööta. Ja lõpplülitiga peatub. Üles liigub kenasti, aga kas see läheb ka alla? Мотор уже начал сопротивляться за то, что трос перегнулся. Вал провернул, и он упал вниз. В этот момент я испугался. В итоге болт открутился на валу лебедки, и в момент наивысшего сопротивления она провернулась и упала. Болт он лахти, а? Владислав туастаб кохтуника абига веа и апарандаб селе киирелт. Но ты тембас миллеги пэрас селе ратта пеалт лахти. Töö küldjoontes vastab selle tehnilisele ülesandele, aga siin on üks väike nüants, eks siis nende lõpplülititega kahjuks on probleem, eks siis nende olid tagurpidi ja tänu sellele siis lülitusnupud toimivad tagurpidi. Kas sellest piisab tiitli kaitsmiseks?
Nüüd ongi kõik pilgud eelmise aasta teisel. Sten on tulnud tänava nooremeistri võistlusele ikkagi võitma. Eelmise aasta noormeistril sai meil suhteliselt samal ajal valmis, aga minul jäi käivititel neutraaljuhe vedamata ja ma hakkasin parandama. Samal ajal sai Vladislavil valmis ja ta hakkas kohe käima ja noh, siis mul sai natuke hiljem valmis ja eks mul oli teooria pool ka natukene kehvem, nii et võitleks temale. Valmis. Võib demonstreerida lahenduse toimivust. Kui ma masinat käivitsin, siis mul ikkagi väike võbin oli sees, et äkki see teekonna lülitin ühetud tagurpidi, et ülemine on hoopis alumine ülemine. Aga kui ma ehitsin, siis ma kontrollisin vähemalt kolm korda üle, et see oleks vähemalt õiget pidi, et hakkas õigesti tööle. Noh, selline 6-tonnine maakivi koorem nagu kukkus seljavalt maha. See on ikka väga suur kergendus. Siis ma tundsin küll, et ma olen võidumees. Hurra! Sellel aastal juhtus täpselt vastupidi, et Vladislavile, tal läks küll tööle, aga ta oli töötanud nii, kuidas pidi ja minul läks kohe esimese käivitamisega tööle, nii, kuidas pidi. Põhimõttes skeem on täiesti olemas ja täiesti arusaadav. Selle järgi saab koostada korraliku skeemi küll pärast arvutis või laua taga. Absoluutselt. Ma arvan, et ma võitsin, sest mu töö vastas kõikidele nõuetele ja läks esimese korraga tööle. No, знаю то, что виленский соперник довольно сильный. Сейчас я думаю то, что у нас с ним 50-50 вероятность с первого места. Läbi. Aeg läbi. Võistleja number 8, aeg sai otsa, lõpetame töö. Kui Sten ja Vladislav jõuavad ette antud ajaga töö tehtud, siis Kevinil jäävad viimased etapid lõpuni viimata. Nii, hindame siis võistleja number 8 töö tulemust. Ma lihtsalt tegin enda tempos ja vaatsin, kui tuleb võit, siis tuleb, kui tule, ei tule. Mis teha? Kahjuks jäi aeg veidi napiks. Siin palju enam ei oleks kulunud ilmselt aega või siin me paraku selle tehnilise lahenduse toimimist ei saagi kontrollida. Kevinil pole kahjuks mõtet nuppu vajutada, sest lift tööle ei hakka. Väärtuslikud punktid jäävad seetõttu saamata. Ma olen selles mõttes endaga rahul, et ma sain aru, kuidas asi töötab. Mul oli plaan ees, kuidas ma seda teen, aga lihtsalt ajast ei veits puudu. Ma oleks kurb siis, kui ma oleks seal lihtsalt seisnud vaatanud. Ma ei saa mitte midagi aru, siis ma oleks kurb olnud. Kahju, et ei õnnestunud päris valmis teha, aga ikkagi väga tubli töö tehtud. Ma arvan, et see aasta saab nooreks meistriks Sten. Kuna tal töötas kõik, ta nägi viisakas välja. Ta on päris hea ka. Superfinaal on läbi. Elektrike kutsemeistri võistlust alustas 15 noormest koguni 8 erinevast koolist üle terve Eesti. Kolm parimat on läbinud edukalt eelvooru, finaaliülesande ja superfinaali. Lõpuks on selge, kes neist saab nooremeistri tiitli. Mul on hea meel, et selle aasta kolm parimat õpivad kõik erinevates koolides. Palun lavale Eesti parimad noored elektrikud, Kevin Tartu rakenduslikust kolledžist, Sten Viljandi kutseõppekeskusest ja Vladislav Ida-Virumaa kutsehariduskeskusest. Kaksteist jõudsid superfinaali ülesandega lõpule, aga sinul, Kevin, ei natuke ajast puudu. See aga ei pruugi tähendada veel midagi, sest nooreks meistriks saab see noormes, kes on kogunud kõige rohkem punkte kolme ülesande peale kokku. Mind üllataks nooreks meistriks saamine päris palju, sellepärast, et minu kaasvõistlejad said enne valmis ja neil töötas. Mul jäi natuke aega puudu. Noh, top kolmes olla on juba päris hea nagu vabariigis. Mul on hea tunne. Ma palun võitja väljakuulutamiseks lavale peakohtunik Urmas Leitmäe ja toetajate esindaja Kertu-Liisa Terk aktsiaseltsist Prysmian Group Baltics. Peakohtunik Urmas Leitmäe, kes saavutas elektrike nooremeistri kolmanda koha? Kolmanda koha saavutas Kevin. Kui see võimalik on, siis ma järgmine aasta tulen kindlasti nooremeistri võistlusele ja siis ma panen selle asja kinni. Vladislav ja Sten, teie duell oli tõepoolest kõikides voorudes väga tasavägine. Vladislav, sina võitsid nooremeistri tiitli eelmisel aastal ja soovid tiitli kaitsena tulla taas esikohale. Sten, sina aga tulid eelmisel aastal Vladislavi järel teisele kohale ja sa loodad tänavu oma kohta parandada.
Kohe saame teada, kumma unistus läheb täide. Peakohtunik Urmas Leitmäe, kes on elektrike noormeister? Elektrike noormeister on Sten. Palju-palju õnne sulle kauaoodatud võidu puhul ja Vladislav, sa saavutasid teise koha, sa olid väga-väga tubli, teeme talle suure aplausi. Sten võitis nooremeistri tiitli, sest ilmselt oli tema töö kõige paremini läbi mõeldud, aga samas muidugi tuleb tunnustada kõiki teisi võistlejaid. Sten, sa võistlesid juba eelmine aasta, saavutasid siis teise koha, nüüd tuli see kaua oodatud võit. Kui magus see võit sinuks praegu on? Ma arvan, et see võit on ikka väga magus. Magus nagu mesi. No reeglistiku järgi sa saad ju tegelikult ka järgmisel aastal osaleda. Kas sa võtad sellest osa? Kindlasti. Kindlasti. Eks sa tuled tagasi kaitsma oma tiitlit? Ma arvan küll. No väga hea. Võitja saab endale nooremeistri tiitli ja uhke karika, aga see pole muidugi kõik, sest toetajate auhinnalaud on rikkalik. Esikolmikule on auhinnad välja pannud Leonard Weiss, Glow Group, ABB, Onninen, Eleväli, Prysmian Group Baltics ja Eesti elektritööde ettevõtjate liit. Toetajate esindaja Kertu Lisa Terk aktsiaseltsist Prysmian Group Baltics, mida te soovite meie värskele võitele? Sten, soovin sulle palju õnne. Ja erialale kohaselt siis võimalikult pingevaba ja särtsuvaba tööd. Aitäh. Ja aitäh kõikidele võistlejatele, juhendajatele, kohtunikele ja muidugi koolidele, kus sirguvad tulevased noored meistrid. Selle nädala võistlus oli väga mehine, aga järgmisel nädalal võistlevad ainult tütarlapsed. Me sõidame Emajõe Ateenasse, kus Tartu rakenduslikus kolledžis saame teada, kes on Eesti parim noor iluteenindaja. Järgmine noor meister selgub Kanal 2 vahendusel juba tuleval neljapäeval. Kohtumiseni! Täna öösel ma magada väga ei saanud, nagu mu silmadest on näha. Järsku tuli mingisugune hääleke ja ütles, et mõtle ümber ja siis tuli meelda, et mida ma tegema pean. Iluteenindajate võistluse staarkülaliseks on Eesti seksikam naine. Grete Baia! Ma mängisin kogu aeg ilusa longi kodus ja siis mul naabritüdrukud käisid ka maniküüris. Sa oled vale ameti endale valinud. Ma olen naine lihtsalt. Sa oled naine, okei.